Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Ena yaca ni Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Kemuni sa kidavaki ena mataka ni siga nikua, na ika22 ni siga ni vula o Sepiteba, 2020. Vinaka vakalevu vei kemuni na dau vakamuria tiko mai na porokaramu oqo na Miracles Do Happen, ena vei 11 kei na 12 na veisiga mai na Moniti ki na siga Vakaraubuka. Kidavaki na nomuni bula kece sara, na veivanua kini tiko kina, na loma ni nomuni matavuvale, na vei kemuni o ni tiko na veikorokoro, na veikoro vakamatanitu, na veivanua ko ni tiko kina, mai na yasana vanua tani. So vei kemuni ko ni live tiko mai, login tiko mai na Facebook ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa kidavaki kemuni ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito ena mataka vinaka ni siga nikua. Mataka nikua, bera ni toso na noda porokaramu, dodonu meda vakavinavinakataka na Kalou ena vuku ni vei ira na veiliutaki era veiqaravi me rawa kina na porokaramu me yatakena ena mataka vinaka ni siga nikua. Da vakavinavinaka ki na vei rau na CEO ni Mai TV, Mr Stanley Simpson, vata kei Mrs Vulaono. Vaka kina na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, na kena nanumi me qaravi ko Viti ena dua na aua ni masu, kena masulaki na veiulutaga kece sara keda dau sotava ena veisiga. Dredre beka na kena iwali me kunei. Keda vakabauta ena mataka ni siga nikua na kena iwali duadua ga o Jisu Karisito, baleta ni koya e bulia na noda bula. O koya e tekivuna na bula, o koya na tinia tale ga vei keda. Kaya na Marika na kena wase 11, na tikina e 24, vaqo na kena vavalagi. For this reason I tell you, when you pray and ask for something, believe that you have received it, and God will give it to you. Mataka ni siga nikua, kevaka iko dabe tiko ena nanamaki, iko dabe tiko ena vakanuinui, dua na ulutaga ni masu iko vinakata, dua na leqa lako curumi tiko mai vale, loma ni nomu matavuvale se loma ni office, ka iko lako curuma tiko dua na tao se dua na dredre, iko rawa ni biuta mai na nomu masu, na nomu ulutaga ni masu me masulaki ena mataka ni siga nikua. Ena talevoni sa tiko qori ena screen. Sa tiko tale ga na throne room. Iko rawa ni qiri mai na landline 3317199, se text mai ki na 9274877 vei na Vodafone, se 7243909 vei na Digicel. Na throne room qo koya e dola tu mai na 7 na mataka ki na 5 na yakavi. Na mataka ni siga nikua, sega ni guilecava meu na vakavinavinakataka na Mai TV staff, o ira na technical staff. Sega ni guilecava tale ga na mataka ni siga nikua meu kidavaka na nodrau bula na italatala qase, keitou na veitokoni vata na mataka ni siga edaidai. Praise the Lord, kemuni na talatala qase. Talatala qase Kikau, veiqaravi tiko na Bau Zone. Talatala qase Malani, veiqaravi tiko na Wainibuku Zone. Na mataka ni siga nikua, na matai ga ni tuvatuva ni tou porokaramu, na matai ni ulutaga, na masulaki tiko na vanua, na masulaki tiko talatala qase Kikau, au na masulaki tiko na matanitu, na qai tikinia tiko vei keitou na matai ni rauni, talatala qase Malani, na masulaki tiko na lotu, lotu vaKarisito ena noda vanua. Au na kerea me datou na cuva sobu ena masu, kerea sara me talatala qase Kikau na masulaka na matai ni ulutaga. Emeni. Jiova na neimami Kalou, keimami tacake yani vei kemuni Tamaqu na mataka vinaka nikua, na yalo vakavinavinaka. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na Kalou ko ni bula na veiyasana kece ga. Kemuni ko ni bula Turaga na veivanua kece ga na Kalou. Sa laveti vei kemuni na vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu Jiova na yasana e 14. Vinaka vakalevu Turaga na yanuyanu o Rotuma. Vinaka vakalevu Turaga na yasana Turaga o Bua, Macuata, Cakaudrove. Vinaka vakalevu Turaga na yasana o Ra, vinaka vakalevu Turaga na yasana o Ba. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na yasana o Nadroga, Navosa. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na yasana o Serua, na yasana o Namosi. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na yasana o Rewa, Tailevu, vaka kina o Naitasiri. Vinaka vakalevu na yasana o Lau. Vinaka vakalevu Turaga na yasana Turaga o Lomaiviti. Vinaka vakalevu Turaga na yasana o Kadavu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na 300 na yanuyanu vakacaca na Kalou na vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na tolu na matanitu, matanitu o Kubuna, Burebasaga, Tovata. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na 195 na tikina na vanua oqo o Viti na Kalou. Vinaka vakalevu na koro e 1193. Sa vakavinavinakataki vakalevu Turaga na nodra bula na turaga ni yavusa, turaga ni mataqali, na turaga ni koro, Turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa Turaga, sa vakavinavinakataki na nodra bula ena mataka vinaka nikua na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veiguciwai, na veibuca. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na waitui, na iqoliqoli na Kalou. Vinaka vakalevu na veiulunivanua, na veidelana na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na vanua oqo Viti. Na nomuni solia vei keimami Turaga Jisu. Haleluya. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga ni keimami qarava e dua na Kalou dina. Na Kalou ni veikalou Turaga e kilai na vanua oqo Viti na Kalou. Vinaka vakalevu Jiova sa laveta vei kemuni na vanua oqo Viti na Kalou, ni qai ceburaka laivi Turaga na veicabocabo ni soro. Cala Turaga e cabo tu na veidela ni yavu. Na nomuni buka waqa Jiova ni vakama. Me keimami lotu vakayalo ka vakaidina na Kalou. Me keimami lotu Turaga Jisu. Haleluya Turaga vei kemuni na noqu Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na cakacaka yaco na Kalou, na mataka vinaka nikua na veimatavuvale, na veikorokoro Turaga era sotava tu na dredre, na tavutu, na tao Turaga Jisu. Era vakasaqara na iwali ni leqa Turaga Jisu. Sa sega ni dua na vanua Turaga era sotavi kina. Nikua Turaga mera kila Turaga ni kemuni Turaga na iwali ni neimami leqa. Dina na nomuni vosa Turaga na imatai ni Pita 5:7, mo dou biuta vua na nomudou lomaocaoca kece ga, ni sa dou nanumi kemudou ko koya. Vinaka vakalevu Jiova na mataka vinaka nikua, ni ko ni na nanuma Turaga eso na matavuvale Turaga, na veikorokoro Turaga era sotava tu na dredre na Kalou, na mataka vinaka nikua Turaga, ni kemuni na sotava na nodra bula. Tara tiko na yalodra na Kalou Turaga, vei so Turaga era sa guilecavi kemuni Turaga, mera kila Turaga ni dua na Kalou e bula tiko na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni vakayaco ka ena neimami vanua vinaka oqo Viti na Kalou, keimami sa lagiti kemuni, rokovi kemuni ena mataka nikua. Masu sega tale dua na yaca keimami masuta, na yacamuni ga Jisu, ka sa yaco na neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni. Jiova na Tama ni yaloi keimami, vinaka vakalevu na nomuni yalodina, vinaka vakalevu na nomuni tuvatuva ka ena neimami vanua. Vinaka vakalevu na mataka edaidai keimami veivuke masu tiko yani, keimami masulaka na ulutaga ni matanitu ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nona bula na Turaga na Peresitedi ni noda vanua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni na cakacaka mana, na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na veimaroroi, na vakatulewa vinaka. Liutaki vinaka kina na noda matanitu. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na matavuvale, na bula ni Prime Minister. Vinaka vakalevu na nona matavuvale, vinaka vakalevu na bula ni radini. Veitokoni yaga ena veiliutaki vaka Prime Minister ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veimaroroi, nomuni na veitaqomaki, vinaka vakalevu na vuku, na raiyawa, vinaka vakalevu na kila ka, vinaka vakalevu na yalomuni, na somuta voli na nona bula, na veiliutaki ena loma ni matanitu oqo Viti Turaga. Veitabana kece sara na kena nanumi. Cicivaki vakavinaka Turaga Jisu. Qaravi vakavinaka mera marau kina na lewe ni vanua. Ena mataka ni siga nikua ena nomuni tuvatuva na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni qaravi kemuni, na yalo ni rerevaki kemuni, na yalo ni vakaliuci kemuni Turaga, na nodrau bula Prime Minister vata kei na Turaga na President, na nodrau vuvale. Vinaka vakalevu Turaga na kemuni vakaduria na nodrau bula Turaga, me rau veiqaravi ena taba ni gauna oqo ena vanua o Viti Turaga. Vinaka vakalevu sa 10 vakacaca na yabaki na veiqaravi. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na serauna tiko, ni na cina tiko na yavadrau, rarama tiko na nodrau sala ena bula ni veiqaravi Turaga Jisu, ena tabana duidui na loma ni matanitu i Viti Turaga. Vinaka vakalevu na nodratou bula na le 12 na ministers, na ministry taucoko Turaga, keimami sa masulaka vei kemuni. Keimami sega ni cavuta kece na tabana, veitabana duidui Turaga era veiqaravi kina. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na nodra veiliutaki. Keimami sa cabora vei kemuni na nodra bula Turaga, ni solia na vuku, na kila ka, solia na raivotu, solia na yalo ni loloma Turaga Jisu, mera lomani na veitabana taucoko Turaga. Qaravi vakavinaka Turaga, me rawa ni vurevure ni iyau vinaka ki na loma ni matanitu. Lomani kina na lewe ni vanua Turaga Jisu, me sautu na vanua o Viti Turaga, ni nomuni tuvatuva na Kalou. Keimami sa masulaka na nodra bula na ciwa na assistant ministers, masulaka na nodra bula na members of the opposition party. Keimami sa masulaka vei kemuni na 21 na permanent secretaries Turaga. O ira qo era qarava, era cuqena, era colata galugalu tu na itavi ena veisiga kece sara, na kena cicivaki na matanitu, na vei offices taucoko Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni, vei ira sara na veitabana kece sara, na tamata cakacaka vakamatanitu. Keimami sa cabora vei kemuni, ko ni na solia tiko na vuku, na kila ka, na yalo ni cakacaka, na essential services Turaga Jisu. Tabana ni bula, tabana ni ovisa, tabana ni mataivalu Turaga, mataivalu i wai, tabana ni bokobukabuka Turaga. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veiliutaki, vinaka vakalevu na nomuni vakatulewa dodonu. Vinaka vakalevu na Yalomuni na Yalo Tabu ni na veiliutaki vinaka na loma ni ministry taucoko oqo Turaga, me na qaravi kina, me dua e laveti, dua e lagiti, o kemuni duadua ga. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa yaco na iVakabula dina duadua ga. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, Veivuke masu tale vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Kemuni na Kalou levu, na Kalou kaukauwa. Vinaka vakalevu sara Turaga ni a tubu ga vata kei kemuni. Sega ni dua tale Turaga e cecere mai vei kemuni Turaga. Tekiduru na duru kece ga ena yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni na vakatusa ga ni kemuni ga sa Kalou ni siga nikua. Kemuni Turaga duadua tu ga mai na ivakatekivu, ena gauna edaidai kei na gauna sa bera mai. Vinaka vakalevu sara Turaga. Malai na co, mira na sega. Ia na nomuni vosa e tudei ka tawamudu. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni vosa ga keimami bula kina. Nomuni vosa ga keimami buli kina na veika kece tu i vuravura oqo vata kei keimami. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa tagica na mataka ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ke dua na ka me keimami tagia, me keimami rerevaka, dua na ka keimami laveta, na yacamuni ga Turaga. Kei na nomuni vosa Turaga, me keimami bulataka na veisiga Turaga. Me rawa kina na bula oqo vakauasivi Turaga, ni rawa tale na bula tawamudu. Au tagica Turaga. O Turaga, na bula kece ni soqosoqo lotu vaKarisito e Viti. O ira kece na veiliutaki kece Turaga. Na kena qase levu, na kedra veiperesitedi. Vinaka vakalevu sara Turaga, tiko beka na kedra na board e so na soqosoqo lotu Turaga. Qai tara na matayalodra Turaga, vinaka vakalevu sara Turaga. Me ra vakamalumalumutaki ira Turaga. Ena ruku ni ligamuni kaukauwa kina me qai veilaveti, ni qai veivuke Turaga. O Turaga, na neimami vision se na neimami mission na gauna oqo Turaga. Me lesu na yalo, me ra lesu ga vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Qo na cakacaka Turaga kemuni a lesia vei keimami Turaga. Na vakarau ni biuta na vuravura oqo Turaga, mo ni lesu tale Turaga. O io Turaga. Kemuni a qai kaya mai vei iratou na tisaipeli, kei ira na tu voleka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni a kaya Turaga. O koya mo dou qai lako yani. Vakalotu ira tamata kece ga. Jutia, Samaria, veivanua kece ga, yasa i vuravura. Ko sa vakabauta qai papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou, Luvena kei na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni a qai kaya, au na qai tiko vata kei kemudou me yacova ni vakataotaki e vuravura. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni na qai veivuke Turaga vei ira na veiliutaki na veisoqosoqo lotu. Kauta na dui yaloyalo Turaga, kauta na veiqati Turaga, kauta na veivuvutaki Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Yalo dua vata, yalo cakacaka vata, keimami sa tauvata, me ra sa tauvata na veiliutaki Turaga. Me dua ga Turaga. Io Turaga, na nodra ile se na nodra vision Turaga. Me ra raici kemuni ka vakalesu yalo ga ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga. Me ra na duavata Turaga, ni dua ga na keimami meca ko Setani na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Na yalo veilomani, yalo duavata, yalo cakacaka vata. Baleta kemuni kaya Turaga, e nomuni vosa Turaga, Same 133. Ni when there is unity, keimami sa duavata. O io Turaga, ke kemuni qai vakasubura na nomuni blessing, nomuni lumu. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa tagica na yalo veilomani, yalo duavata, cakacaka vata Turaga. Kena tutaki na yacamuni Turaga. Bulataki na savasava ni Kalou Turaga. Kemuni a tautaunaka vei Josua Turaga, gauna sa gole yani kina ko Mosese nomuni italai, ni qai tukuna vei koya, kua ni gole sara matau, sara mawi. Vakamuria ga na ivakaro sa solia vei iko Mosese. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ko na qaqa kina Turaga. Ko na qaqa kina Josua. Ena nomu vakarau liutaka oqo na Isireli. Vinaka vakalevu Turaga. Qo tale ga Turaga me na vakanuitaki, vakananumi Turaga. Liuliu ni veisoqosoqo lotu kece sara. Na tabana levu Turaga, lotu Wesele, lotu Katolika, na lotu Kavitu. Keimami kece sara Turaga. Lotu vakaPenitiko kece sara Turaga. Kedra veiliuliu kece sara Turaga. Me ra sa duavata, me ra cakacaka vata Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me kaukauwa kina Turaga. Neimami na laveti kemuni Turaga. Me butuqai kina na uluigata na siga nikua Turaga. Me laveti na yacamuni. Vinaka vakalevu sara Turaga. O io Turaga, ni veivuke, ni veisotavi, ni veilaveti ira kece Turaga. Na vakalesilesi Turaga. Ka ra na tutaka Turaga, na nodra vakatulewa Turaga. O ira na veiliutaki ni veisoqosoqo lotu. O ira kece ni talatala qase. O ira kece na kedra veitalatala. O ira kece Turaga na kena qase ni lotu. Vinaka vakalevu Turaga. O ira tale na mission boys, na mission girls, o ira na youth Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa lavata, tarai vata na matailalai i keimami, keimami lewa na yalo ni qase, yalo ni gone. Keimami sa veilomanitaka Turaga. Na kena cakacakataki Turaga na nomuni cakacaka, kena vakadewataki na nomuni vosa vakadodonu sara. Ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga. Kemuni a kaya na Isikeli 33:3, o koya mo dou qai uvuca tiko ga na davui. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me ra lesu ga na luvemuni, me ra lesu vei kemuni. Me ra bula ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu Turaga, yalo ni vakatatao, yalo ni vakalatilati. Ni qai cavuraka tani, drano buka ga me yali na nodra ivotavota. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai sobu nomuni lumu vei ira na veiliutaki, soli na yalomatua vakayalo. Vinaka vakalevu Turaga na vuku. Vinaka vakalevu Turaga. Kei na yaloqaqa. Sa ra veituberi vakayalo vakaidina Turaga. Ena nodra veisoqosoqo lotu kece sara Turaga. Kena laveti tiko na yacamuni Turaga. Ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga. Nomuni na veivuke, nomuni na veisotavi, nomuni na veiliutaki Turaga. E sega ni dua na ka e dredre vei kemuni, kemuni kaya Luke 1:37. Veika sa dredre vua na tamata, sa rawarawa ga vei kemuni. Turaga, vinaka vakalevu, qai tara matailalai kei sara Turaga. Na nodra, na veiliutaki na veisoqosoqo lotu. Keimami kece na tutaka Turaga, kei na qaravi na yacamuni Turaga. Ia na vuravura, na vakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai solia vei keimami na yalo Turaga, me qaravi kemuni vakayalo ga ka vakaidina Turaga. Kua ni vakataluci Turaga eso na ka keimami nanuma na tamata ni donu Turaga. Na ka me keimami vakataluca, ka me vunutaka vei ira na lewe ni vanua Turaga. Na ka sa lako mai vei kemuni Turaga. Ni sa veiliutaki na Yalo Tabu ni Kalou. Vaka me kaya nomuni vosa. Tukuna o Paula na nomuni italai, Kalatia 5:16, o koya mo dou qai vakatara ga. Yalo Tabu ni Kalou me veiliutaki. Na qai dodonu kina na sala keimami muria Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Kena laveti tiko na yacamuni, au sa kaciva Turaga, au sa tagica. Yalo veilomani, duavata, cakacakavata. Veisoqosoqo lotu kece sara vaKarisito e Viti Turaga. Keimami na qaqa sara iko, laveti tiko na yacamuni. Jisu ni vakabula. Emeni, emeni, emeni. Veikidavaki tale ena mataka ni siga nikua vei kemuni kece sara ko ni sa qai sema tiko mai ena mataka edaidai. Na porokaramu oqo na Miracles Do Happen. Da sa yacova mai oqo na ikarua ni wasewase ni veimasulaki. Tou na masulaka tiko e vica na text ena mataka ni siga nikua. Kaya na Filipai e 2 na kena wase e 9 tikina e 10. Therefore God has highly exalted him and given him the name that is above every other name. That the name of Jesus, that every knee shall bow, every tongue shall confess, in heaven above, in the earth, and below the earth. Mataka ni siga nikua, nomu itavi na vakabauta. Gauna iko vakabauta kina, iko na ciqoma na mataka ni siga nikua na isau ni nomuni masu kei na nomuni kerekere se na dredre cava sa tu qori na veinaba ni talevoni mo ni qiri mai kina ena mataka vinaka ni siga nikua. Tale qase Kikau, dua na text tiko na mataka ni siga nikua. Kerea tiko e dua na bula ena mataka ni siga nikua na sausaumi vei nona MH, e bera tiko, e rauta tiko ni 500 na dola, ka sa biu tiko na Small Claim Tribunal. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga oqo. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na text message na Kalou, text taki tiko mai na mataka nikua. Keimami vakavinavinaka Turaga ni dua na Kalou keimami qarava Turaga, kemuni se bera ni veisau. Na bula nomuni tamata na Kalou me baleta Turaga Jisu na nona sosomi Turaga na MH. Turaga, 500 na dola na Kalou sa biu tiko na Small Claim Tribunal. Turaga, e nomuni na siliva, e nomuni na koula. Keimami vakabauta Turaga ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Jiova. Kemuni na Kalou veivakurabuitaki. Turaga, ni qai sotava na mate ni yalona Turaga na nomuni tamata. E gagadre Turaga, e vakasaqara na bula Turaga ni sa tavutu sa tawa Turaga, e kauta donu mai vei kemuni. Baleta o kemuni Turaga ni na sotava sara ga na gagadre ni yalona na Kalou. Me vaka na nona vakabauta Turaga na dina ni nomuni vosa Turaga ni qai sotavi koya. Vinaka vakalevu Turaga ni na sobuti koya na nomuni vakacegu Turaga, na vanua cava Turaga e dabe tiko kina. Se na vanua cava Turaga Jisu e vakarorogo tiko mai kina na nomuni tamata. Vinaka vakalevu Jiova na nomuni veivakurabuitaki na Kalou. Ena mataka vinaka nikua keimami sa ciqoma tiko na isau ni masu ena vakabauta. Jisu ga neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Malani, dua na veiwatini mai Davuilevu Housing. Rau lako curuma tiko e vica na dredre ena loma ni nodrau vuvale. Na leqa vakailavo, na leqa ni ratou na gone. Mataka ni siga nikua, kerea mo ni masulaka mada na ulutaga oqo. Na bula nei Joe vata kei Litia mai Davuilevu Housing. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi. Au tagi tale vei kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. Vaka ga na nomuni vosa na Jeremaia 33, dou kaci mai vei au. Au na rogo vei kemudou. Au na vakatakila vei kemudou na veika vuni tale dou sega ni bau kila. Turaga, na ka keimami sega ni raica rawa na tamata, na ka e dredre vei keimami, me kemuni kaya na Luke 3:17, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, au sa tagi vei kemuni na siga nikua Turaga. Niu vakabauta na nomuni vosa Turaga. Kemuni kaya na imatai ni Pita 5:7, dou kauta mai vei au na nomudou lomaocaoca kece ga, baleta dou veikauwaitaki na siga vinaka nikua. Turaga, au sa tagica na nodrau bula na veiwatini mai Davuilevu Housing, na bula nei Joe kei na lewe ni vale. Vinaka vakalevu Turaga, ratou na isolisoli Turaga. Dredre ratou lako curuma tiko Turaga. Leqa vakailavo Turaga. Vinaka vakalevu saka Turaga. Io kemuni kaya Turaga na Maciu wase 6:19-24. Koya mo dou kakua ni qarava na e rua na kalou. A ilavo se na Kalou ko Jiova. Qarava i Jiova ga. Vinaka vakalevu Turaga. Siga nikua Turaga, rau tagi tiko mai rau na veiwatini ni rau vakabauti kemuni. Kemuni ga mo ni qaravi, kemuni ga mo ni laveti. Vinaka vakalevu Turaga. Leqa vakailavo rau sa laveta mai. Kemuni kaya na kai rau walu, siliva, koula, vuravura oqo e nomuni. Vinaka vakalevu Turaga, rau tagi tiko mai na vakabauta, au sa tagi yani oqo na vakabauta vei kemuni Turaga, kemuni na veivuke ni veisotavi. Nodrau leqa vakamatavuvale. Leqa beka na cakacaka, ni qai dolava na katuba ni cakacaka. Vinaka vakalevu Turaga. Na vakasamusamutaki beka na iyau, qai solia vei rau Turaga. Yalomatua vakayalo Turaga. Me rau maninitaka vinaka na veiyau e nodrau Turaga. Vinaka vakalevu sa Turaga. Qai veivuke ni veisotavi na matavuvale Turaga. Dredre cava lako curumi Turaga. Na bula ni matavuvale, ratou na isolisoli Turaga. Na qaravi beka ni vuli Turaga. Na kakana me na voli Turaga. Na kedra na medra Turaga. Na veitosoyaki Turaga. Via na sau beka ni vale Turaga. Bili wai na bili livaliva Turaga. Au sa tagici kemuni na siga vinaka nikua Turaga. Qai sauma mai na nomuni veivakalouvinakataki vei iratou Turaga. Me ratou na vakadinadinataka nikua ni kemuni Kalou e bula Turaga. Vinaka vakalevu saka Turaga. Qai yadrava na nodratou itikotiko, nomuni duru na itikotiko, nomuni duru beka na nomuni. Vei iratou nomuni agilosi na sele, vakasinaiti na nodratou itikotiko. Yalomuni Yalo Tabu, curumi iratou Yalomuni Yalo Tabu, me ratou sa bula na siga nikua Turaga. Me ratou na vukei Turaga na siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu saka Turaga. Au sa tagici kemuni Turaga. Mo ni qai veivuke, mo ni qai veisotavi, ni qai veilaveti iratou bula Turaga. Soli mada ga vei iratou na vakacegu. Na vakacegu sega ni solia rawa, baleta kemuni Turaga na Prince of Peace. Tui ni sautu. Vinaka vakalevu Turaga. Au sa receive-taka na nomuni blessings. Au sa receive-taka na nomuni veivakarautaki na matavuvale siga nikua Turaga. Jisu ni vakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Kikau, da tautaura mada e dua na. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Ai, au kerekere me masulaki na luvequ o Keni Vanua e curu tu i valenibula levu i Suva na CCU ward. Na gauna qo e soli tiko vei koya na oxygen, au kerea na nomuni veimasulaki vei na luvequ. Sa koya ga ya, Nau? Io. Ni ciqoma na sau ni masu na dela ni vakabauta. Tale qase Kikau. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Turaga Jisu na bula na Keni Vanua Turaga, curu tiko Turaga Jisu na CWM na Kalou na gauna sara ga oqo. Vinaka vakalevu Jiova ni sega ni lekaleka na ligamuni Turaga me dodo me ia na veivakabulai. Se bibi Turaga na daligamuni na Kalou mo ni dau rogoca na masu. O iko na yalo ni tauvimate, o iko na yalo ni veivakabobulataki, o iko na yalo ni vosa muri, yalo ni vosa minimini. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, au sa vauci iko, vesuki iko, cudruvi iko ena yaca i Jisu. Mo biuta na nona bula o Keni Vanua ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vanua cava Turaga Jisu e davo tiko kina oqo na Kalou. Vinaka vakalevu ni sa na yaco na bula na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki Turaga me bura delana, me cavaraka na qeteqete ni yavana na Kalou. Vinaka vakalevu, sa vosa vei iko na nave, na sui, na lewe, na dra. Mo lesu, mo cakava na nomu itutu. Ena yaca i Jisu na ka au a buli mai kina, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni veivakabulai. Sa ciqoma na sau ni masu na vakabauta. Jisu neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Malani. Dua na veiwatini rau text mai na mataka ni siga nikua. Rau vinakata tiko me dua na luvedrau tagane. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga qo. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Au tagi tale vei kemuni ena mataka ni siga nikua. Tagi tale tiko na nodrau bula na veiwatini ni siga nikua. E rau kerea tiko mai. E rau tagi tiko mai na vakabauti kemuni Turaga. Me dua na nodrau isolisoli. Sega tiko beka na nodrau isolisoli Turaga. Ena gauna vinaka oqo, au sa kerea kemuni Turaga mo na qai sikovi rau mada na siga nikua Turaga. Borobi rau na nomuni dra tawacala mai buri deladrau, na qete ni vadrau. Taucoko na veisele na yagodrau, masela vei iko Turaga. Tuvulaka vinaka na veigacagaca ni yagodrau. Ka tini qo na inau Turaga ni vakasavasavataka. Kau tani na vosa muri na curse. Yalo cala kece ga Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. O io Turaga. Ena noqu vakabauta kemuni kaya na Marika 16:14. Na ka kece ga dou kerea ni dou sa masu, vakajinata, au sa vakajinata Turaga. Kemuni na biuta e dua na isolisoli Turaga. Me qai ciwa na vula mai oqo daru sa rogo e dua na isolisoli ena yacamuni Jisu. Turaga vinaka, daru qai vakabauta siga nikua ni kemuni Kalou e bula. Vinaka, daru qai tamata na nodrau Turaga. Me rau bulataka tale na savasava ni Kalou levu oqo Turaga. Vinaka Turaga, baleta kemuni Kalou savasava, kemuni kaya na imatai ni Pita 1:16. O koya mo dou qai yalo savasava, baleta o Kalou yalo savasava. Vinaka Turaga, me rau na ucui kemuni Turaga. Ka tovataki kemuni Turaga, ni qai veivakarautaki na nodrau bula Turaga. Sotavi na nodrau gagadre Turaga, soli vei rau na vakacegu Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga, na vosa muri na curse. Yalo ni vakalatilati, vakatatao tu na nodrau bula, bula matavuvale, cavura tale ko mana yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga, rau sa sotavi na siga nikua. Ka ko mana ga yacamuni Jisu, noqu isoro kei vakabula. Emeni, emeni. Mataka ni siga nikua e dua na text tiko oqo. O Tevita, e kerei tiko me nanumi o Tevita, e form 5 tiko ena vuku ni nona ka ni vuli. Kerea me tou cuva sobu ena masu. Jiova na Tamai ni yalo i keimami, vinaka vakalevu keitou masulaka na bula nei Tevita ena mataka ni siga nikua. Se vanua cava e tiko kina, form 5, na koronivuli cava e tiko kina, vinakata tiko me toso vakavinaka na nona ka ni vuli. Keitou sa masu ena mataka ni siga nikua Turaga, ni ko ni na solia vei koya na vuku, na yalomatua mai lomalagi Turaga Jisu. Kemuni solia vei koya na raiyawa, ko ni solia vei koya na kila ka, ko ni solia vei koya na vakanananu vinaka, ko ni na vakatuvakitaka vinaka na nona vakanananu Turaga, na veitiki ni yagona kece sara, ko ni na solia na yalo ni via vuli, ko ni solia na yalo ni vuli lesoni Turaga, me na vukei koya na nona veitarogi Turaga Jisu, me rawa vakavinaka, toso vinaka na vuli, rawa vakavinaka na cakacaka. Vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai Turaga. Kemuni na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni Turaga. Dodonu me keimami na tagi ga yani vei kemuni, ko ni na vakaraitaka vei keimami na ka lelevu keimami se bera ni kila ena mataka ni siga edaidai. Keimami nanuma na bula nei Tevita ena mataka ni siga edaidai, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Kikau, dua na text e tiko oqo, na bula nei Vasinai, e tauvi koya tiko dua na mate, e mosi tiko na dakuna. Au kerea mo ni masulaka mada na mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na bula nei Vasinai, me baleta Turaga na mosi ni daku. Vinaka vakalevu Jiova Turaga na vanua cava Turaga e tiko kina Turaga na bula nomuni vada na Kalou. Au sa cudruva Turaga Jisu iko na yalo ni mosi ni daku ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu mo vagalala, mo biuta na bula nei Vasenai ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jiova na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu o iko na nave, na sui, na lewe, na dra, mo lesu nomu itutu makawa. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu mo cakava na nomu cakacaka iko a buli mai kina. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Tagutuva vakadua Turaga na veivosa muri, vosa minimini, veicabocabo ni soro cala, e cabo na veidela ni yavu Turaga, sova kina na yaqona, cavuti kina na nona bula. Kaciva na nomuni buka waqa Jiova ni vakama. Vinaka vakalevu ni sa yaco na bula. Turaga Jisu na bula nei Vasenai ena mataka vinaka nikua. Masu ni taladua na yaca keimami masuta na yacamuni Jisu. Ka sa yaco na neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Malani, e dua na text tiko qo, na bula nei Soko. E vinakata tiko me tara cake na nona bula vakayalo. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, au tagica na bula nei Soko na mataka vinaka ni siga nikua. Gadreva tiko Turaga me voleka vei kemuni. Gadreva tiko Turaga, io Turaga, vakavinavinakataki na nona bula vakayalo, bula ni qaravi kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na qai borobi koya na nomuni dra talatala. Mai buri dela na yaca mai na qeteqete ni yavana. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai vakasinaiti koya ena Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu Turaga ni kauta yani vei koya Turaga na vakanananu cala kece ga. Gagadre ni yago kauta yani ena yaca i Jisu. Na vosa muri kece sa vata yani vei koya, tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Yalo ni vakatatao, yalo ni vakalatilati. Nona gadreva me toso vei kemuni Turaga, qai vakatikitikitaka Turaga. Turaga, qai tara mada yalona Turaga me na vakabauta sara na nomuni vosa Turaga. Qai tara mada yalona Turaga me na dau makutu na wilika na nomuni vosa ena veisiga. Dau vakarogoca na nomuni vosa ena veisiga. Dau vakanananu kina na veisiga. Vinaka Turaga, qai vulica na nomuni vosa Turaga. Qai tara mada yalona Turaga me veiliutaki vei koya na Yalo Tabu ni Kalou Turaga. Me qai bulataka tu na nomuni vosa ena veisiga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni qai veivuke vei koya, tuberi koya Turaga. Yalo vakarorogo, lati rawarawa Turaga. Yalo vatu, yalo cala kece ga, vorolaki ena kaukauwa mai na yaca i Jisu. Kemuni kaya na Jeremaia 23:29. O kemuni na nomuni vosa, na yameyame ni buka, na itukituki. E vorola na vatu, vurumea Turaga Jisu. Vinaka Turaga. Sa yalo ramusu Turaga. O Turaga. Yalo ni laveti kemuni Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Na siga vinaka nikua Turaga. Ni qai veivuke, veisotavi ki na nona bula siga nikua. Vinaka vakalevu sa Turaga. Na nomuni loloma Turaga, ni veisotavi ki na nona bula, veisotavi na nona gagadre Turaga. Me lesu vei kemuni Turaga, qai laveti koya Turaga. Io Turaga, ena vuku i Jisu na iVakabula. Mataka ni siga nikua e dua na text tiko qo. Na bula nei Navitalai kei na nona sasaga, e sasaga tiko me dua na nona farm kei na dua tale ga na nona vale. Au kerea me tou cuva sobu ena masu, tou masulaka mada na bula nei Navitalai. Turaga, vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, na bula nei Navitalai, na nona sasaga ena mataka nidai. Vanua cava e masu tiko mai kina, sasaga tiko mai kina, vinakata tiko na qele, vinakata tiko na yaya ni farm Turaga, vinakata tale tiko ga na dua na vale me qaravi kina na farm. Mataka ni siga nikua Turaga, kemuni kila na neimami gagadre taucoko na tamata. Kemuni kila vakavinaka na loma i keimami na neimami Kalou. Ia kemuni kila tale ga na ka e dui rauti keimami ena mataka nidai. Vinaka vakalevu neimami Kalou ni kemuni na sauma votu vei keimami me vaka ni neimami vakabauta kei na neimami kerekere. Turaga, na bula ena mataka ni siga nikua, na bula nei Navitalai keitou sa cabora vei kemuni. Na bula ni sasaga, vinakata na bula, vinakata na toro cake, na mataka nidai, ni yalovinaka Turaga. Ni dolava vei koya na katuba donu, na vanua me lako kina, na gaunisala donu, me rawa ni rawa kina na nona farm na mataka nidai. Kemuni kila Turaga na inaki ni nona saga farm, me tuberi cake kina, laveti kina na bula ni nona matavuvale. Tosoi vinaka kina na vuli, rawa vinaka kina na cakacaka, tiko vinaka na bula nei Navitalai Turaga na mataka nidai. Keitou sa cabora vei kemuni. Kemuni na Kalou, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni na Kalou Turaga, kemuni na taukei ni yalo. Vanua beka e vola kerekere kina na bula nei Navitalai na mataka ni siga nikua Turaga. Tao beka, reject-taki beka Turaga. Ni yalovinaka na Kalou, ni dolava Turaga for a good reason na nona matavuvale. Ko ni sa raica oti tu na nona veisiga ni mataka, bera ni dua na siga ko e lako curuma ena mataka ni siga nikua. Keitou sa cabora Turaga. Baleta ni kau mai na text na mataka ni siga nikua vei kemuni. Keimami sa kerea na nomuni veivuke na mataka nidai Turaga. Keimami qai masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka. Sa yaca ni iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala Qase Kikau, na mataka ni siga nikua, dua na text e biu tiko mai qo, Josaia mai Kalabu Housing. E kerea me masulaki na nona bula vakagonevuli, na nona vuvale, kei na nona bula vakayalo. Ni masulaka mada e tolu na ulutaga lalai na mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni na bula nei Josaia Turaga mai Kalabu Housing. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na vuku, vinaka vakalevu Turaga Jisu na nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nona sasaga na bula na nomuni cauravou Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni dina nomuni vosa Turaga na Jemesa na Kalou, kevaka e dua sa lailai vua na vuku Turaga me kerea vei kemuni. Na nona bula Turaga o Josaia keimami sa laveta vei kemuni, na nona bula vakayalo na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni na cauravou Turaga yaga, cauravou Turaga ko ni na vakayagataka na nona bula. ena vakataotioti ni gauna oqo Turaga. Ni sogoti vuravura va kei na kena lasa, vakamikamicataka va Turaga na bula ni qaravi kemuni Jiova ena mataka vinaka nikua. Me gone rerevaki kemuni Turaga, me gone ni vakayagataki koya Turaga na vakataotioti ni gauna oqo, me dewadewa ni bula Turaga vei ira na nona icaba ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nona sasaga vakavuli. Vinaka vakalevu na nona matavuvale Turaga, keimami sa laveta vei kemuni Jiova ni qai sotavi koya. Ceguva Turaga na gagadre na bula na nomuni tamata na Kalou ena mataka vinaka nikua. Tu saqata na veicakacaka ni butobuto, cakacaka ni meca, na veivosa muri eso Turaga. Keimami sa kaciva na nomuni dra Jisu ni ubiraka na nona bula Josaia na Kalou ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu. Keimami na qarauna tiko ga na Kalou me vakasukai lesu vei kemuni lagilagi taucoko, cecere taucoko me nomuni tiko ga. Jisu neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni. Talatala qase Malani, dua na text qo Tepola, kerea tiko me masulaki na nodratou bula vakavuvale. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Turaga, au sa tagica vei kemuni na bula nei Tepola kei na nona matavuvale. Ni qai boro biu iratou na nomuni dra tawa cala, mai buri dela nodratou cava na qeteqete ni vadratou. A dravi iratou na nodratou itikotiko Turaga, nomuni duru na siga kei nomuni duru bogi na bogi. Viribati iratou itikotiko nomuni agilosi kei nodra isele yawau. Tu beka na tutu vaka ni matavuvale Turaga. Kemuni kaya Turaga na Vosa Baleta 16. Kemuni Turaga na iotioti ni vakatulewa, na veitutu vaka kece e cakava na tamata ena siga vinaka nikua. Ni qai veivuke vei iratou Turaga. Na gagadre beka Turaga ni matavuvale, na vuli beka, solia na vuku, na yalomatua vakayalo vei ira na isolisoli, nodra ka ni vuli. Sotavi na kena veigacagaca kece sara ni vuli. Na tuvatuka yabaki ni matavuvale, na nodratou bula ena veisiga ni mataka, kemuni kaya na Jeremaia 29:11, na nomuni nanuma vinaka me kua ni ca. Vinaka, qai veivuke ni veisau na matavuvale qo Turaga. Se leqa cava eratou sotava tiko ena siga nikua Turaga. Sega tiko mai na vakacegu. Solia vei iratou na vakacegu. Sega beka na iyau Turaga, ni qai veivuke veisotavi Turaga na nodratou bula ena siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai tara mata na nodratou Turaga. Me ratou na rerevaka na nomuni vosa Turaga. Ratou vakabauta na nomuni vosa Turaga. Ni qai veivuke veilavesi Turaga na nodratou bula ena veisiga. Vinaka vakalevu ratou na vakatara tiko na Yalo Tabu ni Kalou. Veiliutaki ratou bula ena veisiga. Vosa beka, vosa muri na ka se vakatara nodratou bula Turaga. Tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Yalo vakalasilasi vakatatawa, cavuta na kaukaua mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ni na veivuke, ni na veisotavi nodratou bula dou kece sara. Soli tu na vakacegu siga nikua, veisiga ni mataka, Jisu ni vakabula. Emeni, emeni. Tou masulaka mada nikua na dua na gone yalewa, au kila ka cakacaka tu beka na McDonald, sa cegu beka mai. Kerea tiko me masulaki me rawa ni lesu tale i cakacaka na mataka ni siga nikua. Jiova na Tama ni yaloi keimami, keitou masulaka na bula nei Iva Mere na mataka nikua. Kemuni kila Turaga na veika e lako curuma voli na nona matavuvale, na gauna dredre keimami lako curuma oqo Turaga Jisu. So sa biu mai na nodra vanua ni cakacaka, so sa vakalailaitaki na yaua ni nodra cakacaka. Kemuni kila na neimami Kalou na dredre era lako curuma. Dredre beka na kena biu vakavinaka, sa na kakana dela ni teveli Turaga Jisu, na kena lakolako ira na gonevuli, koronivuli. Keimami sa masulaka vei kemuni Turaga. E kemuni wanonova tu neimami bula. Kemuni buli keimami, ko ni kacivi keimami. Bera ni keimami kua ni gonetaki Turaga, kemuni sa kila vakavinaka na ka e dui rauti keimami na mataka nidai. Mataka ni siga nikua keimami masulaka vakabibi na bula nei Iva Mere Turaga Jisu. Nona kerekere Turaga me na dola tale na vanua ni cakacaka, me na lesu tale yani kina Turaga Jisu. Kemuni kila na vakarau ni cakacaka, cakacaka voli kina. Kemuni na tara na mata ni yalona. Dua na gaunisala kemuni via vakaraitaka ki vei Iva Mere mataka ni siga nikua, ni o kemuni na Kalou, kemuni cakava na ka kece ga. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka ni siga nikua vata kei ira kece sara ko ira sa biu mai na nodra vanua ni cakacaka Turaga Jisu. Era vinakata me ra lesu tale vua na cakacaka se dua tale na cakacaka me ra qarava Turaga. Kemuni kila vakavinaka na mataka nidai. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga, ni kemuni na veisotavi, Kalou dau veisotavi. Ko ni vinakata me vakalevutaki neimami masu, ko ni vinakata me vakalevutaki neimami wilika na nomuni vosa, ko ni vinakata me vakalevutaki neimami ni qaravi kemuni Turaga, kemuni na qai dolava na veikatuba, keimami na sega ni kinoca rawa na mataka nidai. Keimami nanuma na bula nei Iva Mere, na nona vanua ni cakacaka na mataka ni siga nikua. Ena yacamuni Jisu na neimami Turaga vinaka, sa curu me vakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Mataka ni siga nikua, talatala qase Kikau. Na dua na text lako tiko qo, na mate vata ga, mate vata me dua nona cakacaka, tudei kei na nona vuvale. Dua na bula o mate vata. Kerea tiko me dua na nona cakacaka tudei. Kei na masulaki tale ga na nona vuvale ena mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na bula nei mate vata na Kalou, na nona vuvale, na nona vaqara cakacaka tudei na Kalou. Sa laveta na nona bula vei kemuni Turaga na mataka vinaka nikua. Vanua cava Turaga e tu kina na nomuni tamata, ni qai sikovi koya, ni qai talevi koya Turaga, vakadeitaka na mata ni yalona na Kalou, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Kemuni Tamaqu ni se bera ni veisau. Vinaka vakalevu Turaga na vanua cava Jisu e tiko kina na Kalou, se sarasara tiko mai kina na Kalou na mataka vinaka nikua, keimami sa laveta na nona bula. Vinaka vakalevu ni kemuni na sotava Turaga na gagadre ni yalona Turaga ena mataka vinaka nikua. Tagutuva, talaraka, basuraka na veicakacaka kece ni butobuto, na ivesu eso Turaga Jisu ena mataka vinaka nikua. Keitou vakabauta Turaga ni keitou masu yani kina studio oqo Turaga, kemuni na cakacaka mana na vanua cava e tiko kina na bula na nomuni tamata ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni cakacaka mana, vinaka vakalevu na nomuni veivakurabuitaki ena nona bula ni matavuvale o Matevata na Kalou, na nona cakacaka tudei ena mataka vinaka nikua. Jisu ga neimami isoro, vakabula, dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Malani, mataka ni siga nikua dua na marama na yacana o Sulueti. Kerea tiko me masulaki na nona bula vakayalo na nona matavuvale. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga oqo. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi. Au tagi tale vei kemuni na mataka ni siga nikua na bula nei Sulueti. E tagi tiko mai vei kemuni Turaga na mataka nikua na nona vakabauti kemuni. Tataunaka tiko mai na nona bula kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga ni qai boro biu koya na nomuni dra talatala. Mai boro ni delana yacova na qeteqete ni yavana. Nona gauna Turaga me vakavinakataki na nona bula vakayalo. Ni qai veivuke Turaga. O Turaga, veivuke vei koya Turaga na vakabauti kemuni, laveti koya Turaga. Vosa muri ni kesa vata kei na nona bula, tagutu levu na kaukauwa mai na yaca i Jisu. Yalo vakalatilati, yalo vakatatao, nona gole yani vei kemuni, qai vakatikitaka, vagalalataki na kaukauwa mai na yaca i Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni qai tara mai tale na Turaga me na dau vakananuma tiko na nomuni vosa, bula tale na nomuni vosa na veisiga Turaga. Wilika na nomuni vosa na veisiga Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. O ratou na nona matavuvale, au sa tagi vei kemuni Turaga. Tu beka na tutu vaka ni matavuvale Turaga. So beka na dredre lako curumi tiko Turaga. Leqa beka ni kakana, leqa beka ni ka me gunuvi, na bili wai, na bili livaliva, tuvutuvu ka ni matavuvale Turaga. Ia o kemuni kaya Turaga na Maciu wase 6 tikina 33. E dina ni levu tu na ka keimami gadreva. Ia i kemuni kaya me liu taumada ga o kemuni, vakasaqara taumada ga na matanitu ni Kalou kei na nomuni yalododonu. Vinaka vakalevu Turaga, na ka kece oqo ena qai sotavi, ena qai laveti, ena qai vukei kina na bula dodonu. Vinaka vakalevu, qai tara matayalo i Sulueti Turaga. Ni qai vosa vei koya na matavuvale Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, me ratou vakabauti kemuni, tekiduru Turaga, laveta na yacamuni. Ni qai veisotavi na nodratou bula, me ratou vakabauta mada na nomuni vosa Turaga. Baleta dua ga na ka e vakamarautaki kemuni, vakabauti na nomuni vosa. Vakabauti na nomuni vosa, kena ibalebale Turaga, keimami na wilika, keimami rogoca, keimami vakanananu kina, keimami vulica ka keimami bulataka sara ga na nomuni vosa. Keimami cakava na nomuni vosa, keimami qai veivuke, ni qai veisau. Na veika kece keimami dredre kina, veimatavuvale kece sara e Viti ena gauna nikua Turaga. Era sotava tu na dredre vata kei Sulueti kei na nona matavuvale. Ni qai veivuke, veisotavi ira Turaga. Me ra makutu na rogoca na nomuni vosa. Ke dua me rokovi, me lagiti, me vakacerecerei, o kemuni ga na siga vinaka nikua, Jisu ni vakabula. Emeni, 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 emeni. Dua na text lako tiko mai qo, na bula nei Eddie, kerea tiko me masulaki na nona bula vakayalo, kei na nona cakacaka, kei na nona vuvale. Jiova na Tama ni yaloi keimami, na mataka ni siga nikua, vinaka vakalevu Turaga na bula nei Eddie na mataka ni siga nikua. Bau nanuma me mai biuta na nona text na mataka ni siga nikua, ka kerea me ni vakayacoka na nona vuvale. Au vakabauta Turaga ni na tao vata kei na tavutu, na dredre lako curuma, sega ni dua vei keimami e sega na nona dredre kei na nona ulunivanua. Ia Turaga, koya ga e kauta donu na nona dredre Turaga, kemuni na veisotavi na mataka edaidai. Turaga, na nomuni vosa sega vakadua ni cala. Kevaka keimami vakabauta, keimami na ciqoma na isau ni neimami masu ena mataka edaidai. Turaga, kemuni na kauta laivi na yalo ni vakatitiqa ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na bula nei Eddie, na nona bula vakayalo. Ni yalovinaka ni veisotavi na nona bula ena siga nikua. Ni yalovinaka ni vakaraitaka vei koya. Ko ni sa vakaraitaka tiko, Kalou ni Yalo Tabu, eso na gaunisala. Kemuni sa tukituki tiko Turaga Jisu ena mata ni nona katuba, na mata ni yalona Turaga. Duidui beka na gaunisala kemuni tukituki kina na nona bula. Ko ni via vakaraitaka ga vei koya Turaga ni o kemuni na itaukei ni bula. Ni o kemuni tekivuna na nona bula o Eddie, kemuni na tinia tale ga. Vinaka vakalevu Turaga na mataka edaidai, na dredre lako curuma tiko na nona vuvale. Vinakata tiko me tarai cake na nona bula vakayalo. Kalou ni Yalo Tabu, ni yalovinaka. Kemuni na dauniveivakacegui. Ko ni sa talai mai mo ni vosa ka vakavulici keimami. Tuberi keimami ka vakaraitaka vei keimami na signs kece ga. Ni na Kalou ko Jiova, e Kalou a Tamai keimami, kei na Luvena o Jisu, na nona dra ni veiyalayalati. Rauti keimami vakavinaka ena siga edaidai kei na dredre keimami lako curuma. Keimami masulaka na bula vakacakacaka Turaga. Vinakata na cakacaka na mataka edaidai. Kemuni na dolava na veikatuba na neimami Kalou. Ko ni na vakaraitaka vei koya ni kemuni veiliutaki ena vuravura vinaka oqo. Keimami masulaka tale ga na nona vuvale. Ni kemuni na veisotavi. itavi, na dredre beka, nodrau bula beka vakaveiwatini Turaga Jisu. Lako curumi tiko beka na dredre, na duidui Turaga, na dui yaloyalo. Sa cavuraki na yalo sega ni vaka na lomamuni. Na yalo cala kece ga Turaga Jisu. Na yalo ni veiba. Keimami sa masulaka na mataka ni siga nikua. Ni kemuni na veisotavi Turaga. Bula nei Edi keimami sa cabora ki vei kemuni. Ni yalovinaka ni qai veiliutaki, ni qai veisotavi na siga nidai. Masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga. Sa yaco neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Kikau, na dua na text tiko qo na bula nei Jone kei na nona vuvale, na bula nei ratou na gone kei na cakacaka. Kerei tiko mo ni masulaka mada na ulutaga ni matavuvale nei Jone ena mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na bula nei Jone kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na nodratou bula na gone na Kalou, vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na sotava na nodratou bula ni matavuvale na mataka vinaka nikua. Na leqa Turaga, na tavutu, na tao Turaga, ratou sotava Turaga. Keimami vakavinavinaka ni kemuni na Kalou ko ni se bera ni veisau. Ni qai sikova Turaga, ni qai taleva na matavuvale nei Jone Turaga na mataka vinaka nikua. Nomuni vakacegu Turaga me sobuta na bula nomuni tamata, na bula Turaga Jisu na nomuni vada, na bula iratou na gone na Kalou na mataka vinaka nikua. Keimami sa laveta na nodratou bula, ubiraki iratou na nomuni dra na Kalou. Tagutuva na veicakacaka ni butobuto, tagutuva Turaga na veicakacaka ni meca, na veivosa muri ni tamata Turaga, lomaca ni tamata. Na sauvidi kece ni tevoro e vanalaki tu na nodratou bula na Kalou. Keimami sa tagutuva, talaraka, basuraka na kaukaua mana ni yaca i Jisu. Me na vakamalumalumutaki Turaga na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na isau ni masu. Vinaka vakalevu na vuvale nei Jone na Kalou na mataka vinaka nikua. Na nomuni veitalevi na nona bula. Kei na nona bula ni matavuvale kei na bula ni ratou na gone. Jisu neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Malani, dua na text tiko qo, Livai. Kerea tiko me masulaki mada e dua na nona cakacaka. Kena karua e masulaki na nona matavuvale. Kena katolu me masulaki na vuli ni iratou na luvena. Kerea mo ni masulaka mada e tolu na ulutaga ni matavuvale nei Livai na mataka ni siga nikua. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi. Mataka vinaka ni siga nikua Turaga, au veivuke masu tale yani, au tagi tiko yani ena vuku i Livai. Nona bula, nona bula ni vakabauti kemuni na mataka vinaka ni siga nikua. E tagica tiko mai Turaga na nomuni veivuke. Qara tiko beka na cakacaka Turaga. Me vakani kina na matavuvale. Ratou na matavuvale Turaga. Ni qai yadrava tu nodratou matavuvale ena nomuni duru na siga kei na nomuni duru bogi na bogi. Vinaka vakalevu saka Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisotavi nodratou bula dua kece sara Turaga. Ena siga vinaka nikua Turaga. Vosa muri kece vata nodratou bula, tagutu levu na kaukaua mana yaca i Jisu. Yalo ni vakatatao, yalo ni vakalatilati, kau tani ena yaca i Jisu. Vinaka vakalevu saka Turaga, kemuni na solia vei iratou na vakacegu ni siga nikua. Kemuni lewa na yalo ni qase, na yalo ni gone Turaga. Na vanua kece sa kerekere kina ko Livai Turaga, vanua ni cakacaka, tara mataloga kece sara na taukei ni cakacaka Turaga. Me ra lomasoli Turaga, me ra solia vei koya e dua na cakacaka na siga vinaka nikua Turaga. Vinaka vakalevu sara Turaga. Ni kemuni kaya na Luke 1:37, e sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Veivuke Turaga, vei iratou na isolisoli Turaga. Na nodratou ka ni vuli Turaga. Ni qai veivuke Turaga, soli vei iratou na vuku donu. Veirauti vei na level ni vuli sa yacovi. Qai veivuke tale ga Turaga. Na yalomatua vakayalo Turaga. Kauta tani na yalo wai Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Me ratou sa dinata na nodratou qaravi kemuni Turaga. Vakabauti kemuni Turaga, qai veilaveti na matavuvale. So beka na tutu vaka na matavuvale tu Turaga, qai veivuke, qai veilaveti, qai veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga, qai vukei iratou Turaga. Nodratou bula vakayalo Turaga, me laveti cake Turaga. Nodratou vakabauti kemuni, ka cakacakataka Turaga. O Turaga, nodratou bula ni veisiga Turaga. Ena nodratou kila na nomuni vosa. Vinaka vakalevu saka Turaga. Ni qai veivuke, ni qai veisotavi. Yadravi iratou tu nomuni agilosi kei na nodra isele o na veisiga Turaga. Vinaka vakalevu saka Turaga. Veivuke, veisotavi, soli tu na vakacegu na matavuvale. Ena vuku i Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Kikau, dua na text tiko qo. Dua na marama o Tinai Kolora. Koya e tauvi cancer tiko mai Vunisaleka, mai Narere. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga. Mataka ni siga nikua. Jiova, vinaka vakalevu Turaga na bula na nomuni vada na Kalou. Textaki tiko mai na mataka vinaka nikua na gagadre na Kalou ena vuku ni cancer na Kalou. Mai Narere Turaga, Vunisaleka na Kalou. Vinaka vakalevu Jiova ni kemuni na Kalou, e sega ni lekaleka na ligamuni Turaga. Me ia na veivakabulai Turaga na mataka vinaka nikua. Keimami masu i kena vakabauta, kemuni Turaga na cakava na cakacaka mana na Kalou mai Narere na Kalou na mataka vinaka nikua. Keitou vakabauta ena mataka vinaka nikua Turaga na kemuni na veivakabulai Turaga Jisu. Iko na yalo ni cancer, O iko na yalo ni veivakatotogani, o iko na yalo ni veivakabobulataki. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu mo biuta na bula na nomuni vada. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu, biuta na bula ni vada ni Kalou. Ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu mo vagalala, lako tani, sega na tikimu. Vua na yagona ena yaca i Jisu ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Jiova na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki Turaga Jisu. Ena mataka vinaka nikua sa na oti vakadua na kenisa na Kalou. Ena mataka vinaka nikua ni kemuni sa veisereki, kemuni sa veivakabulai na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na isau ni masu na Kalou. Na mataka vinaka nikua keimami sa ciqoma na vakabauta. Jisu neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tiko qo e dua na text, na bula nei Liku Savu. Kerea tiko me masulaki na nona bula vakayalo kei na vaqara cakacaka tiko. Masulaki tale ga na nona itubutubu ena mataka vinaka ni siga nikua. Jiova na Tamai ni yaloi keimami, keitou masulaka na bula nei Liku Savu ena mataka ni siga nikua. Ni yalovinaka na neimami Kalou, kemuni kila vakavinaka na nona bula. Na tiki ni siga sucu kina yacova mai na siga edaidai. Na dredre beka e lako curuma tiko, na veivesu beka ni vu ni ca e lako curuma tiko. Turaga, keimami masulaka ni kemuni na nomuni dra ni veiyalayalati, na dra dau veisereki, na dra e bokoca na neimami dukadukali kece sara. Nomuni dra ni veiyalayalati Turaga Jisu, e vuya na neimami bula, e semata tale na ka e cavuka, e vakadodonutaka na ka e veve Turaga, e vakalogologo vinakataka na ka e sukusukura. Nomuni dra ni veiyalayalati Turaga e rauta ga na neimami dra dukadukali ena mataka edaidai. Na bula ni Liku Savu Turaga, na nona bula vakayalo, sa cabora vei kemuni, vinakata me tara cake, vakavolekataka na nona veikilai kei kemuni Turaga Jisu. Ni yalovinaka Turaga, nomuni vosa tukuna, koya sa via kania, via gunuva nomuni valavala dodonu, ena vakamamautaki ena mataka edaidai. Turaga, na mataka ni siga edaidai ni cabora vei kemuni na bula ni Liku Savu Turaga. Na nona bula vakayalo, vakasaqara cakacaka tale tiko ga Turaga na neimami Kalou. Kemuni na dolava na veikatuba sa tukituki voli kina. Application beka sa biu, Turaga ni yalovinaka. Ni vukei ira o ira na receive-taka na application kei na CV Turaga. Ni favour-taka Turaga na veivanua ena yaco kina Turaga. Kemuni na dolava na veikatuba na neimami Kalou. Mo ni vakaraitaka ga ki vei Liku Savu ni kemuni veiliutaki tiko na nona matavuvale kei na nona bula. Vinaka vakalevu, masulakitaka tiko ga na nona itubutubu Turaga Jisu. Ni yalovinaka na veisotavi Turaga. Sa kala beka na matanisiga, sa oti beka na veiqaravi Turaga, sa cicivi oti na cere Turaga, sa ivalu oti na ivalu vinaka Turaga, sa vakarau na toki yani vei kemuni Turaga, ni yalovinaka na veisotavi. Ni yalovinaka na veinanumi Turaga Jisu, vakaukauwataki tiko na bula vakayalo. Nomuni vosa sega vakadua ni cala. O ira era veivakaukauwataki era cabe cake me vaka era vakatabana vakaikeli. Era na cici tu ka sega ni oca, era na lako tu ka sega ni malumalumu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na matavuvale ni Liku Savu ni kemuni na veisotavi. Qo saka na neimami masu, masu ena yacamuni Jisu, neimami Turaga vinaka, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tai talatala qase Malani, dua na marama tiko qo Litia. Kerea mo ni masulaka mada na nona bula vakayalo. Vinakata tiko me masulaki na nona bula vakayalo ena mataka vinaka ni siga nikua. Jiova na Tamai keimami lomalagi, sa masulaka na bula nei Nau na siga vinaka nikua. Haleluya. E gadreva tiko koya Turaga me vakavinavinakataka na bula vakayalo. Vinaka vakalevu Turaga na qai boro biu koya nomuni dra tawa cala. E boro ni delana cava na qeteqete ni yavana. Ni qai vakasinaiti koya ena Yalomuni na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu sara Turaga, ni qai veivuke vei koya na nona vakabauti kemuni Turaga. Vakauqeta na mata ni yalona Turaga, me na dau wilika vakalevu na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Turaga, me dau vakanananu kina na siga kei na bogi. Turaga, mo qai vakadinadinataka koya Turaga, vakabauta Turaga. Ni o kemuni Turaga Kalou yalo, kemuni kaya na Joni 4:24. A yalo na Kalou, koya sa qaravi koya me qaravi koya ga vakayalo ka vakaidina. Vinaka vakalevu Turaga, koya na qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Ni qai veivuke Turaga, tu beka Turaga so na yalo vakatatolo, vakalatilati. Na vosa muri na curse. Vinaka vakalevu Turaga, mai ira na veiwekani, se na lewe ni matavuvale, se ira na nona icaba. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai vakamalumalumutaka se vakaveivelataka na veivoqa ni domo kece qori Turaga mai vei koya Turaga. Ni qai tara mata yalona Turaga, me vagolea na mata yalona ki vei kemuni Turaga, me vakabauti kemuni Turaga, ka laveti kemuni na veisiga kece ga. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke vei koya Turaga, ni solia vei koya na vakacegu Turaga, na vakacegu sega ni solia rawa ko vuravura. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veisotavi ki na bula, bula na matavuvale, vinaka vakalevu Turaga, ni qai veilaveti. Nomuni gauna ga, Jisu ni vakabula. Amen. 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 Haleluya. Dua na text tiko na mataka ni siga nikua. Na bula nei Esita. I talaqase Kikau. E tauvi koya tiko na RHD, na rheumatic heart disease. Kerea mo ni masulaka mada na nona bula. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Turaga na bula nei Esita, na vuku ni mate na Kalou na RHD na Kalou, tauvi tiko na nona bula. Keimami sa vakavinavinaka Turaga ni kemuni bulia na gacagaca, ko ni rawa ni solia tale Turaga dua na gacagaca vou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ko ni rawa ni solia dua na uto vou. Vinaka vakalevu Turaga keimami vakabauta Turaga na vanua cava e tiko kina Turaga na nomuni vada na Kalou Turaga Jisu, na nomuni gone yalewa na Kalou Esita. Turaga vinaka vakalevu na sega ni lekaleka na ligamuni me dodo me ia na veivakabulai. Keimami sa vakatusa na bula na Kalou Turaga na studio oqo Turaga na Mai TV. Na vanua cava e tiko kina na nomuni vada na Kalou sa na yaco vua na Turaga na bula. Ena mataka vinaka nikua vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Turaga sa sereki mai na mate ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua vinaka vakalevu na uto vou. Vinaka vakalevu na bula vou, bula vou Turaga ni solia vua Turaga na bula nomuni gone yalewa o Esita na Kalou na mataka vinaka nikua. Keimami sa ciqoma Turaga na bula na vakabauta. Jisu ga neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Aleluya. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Malani, da tautauri mada e dua na qiri mada tiko. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni, emeni. Ni sa bula vinaka. Io, bula vinaka. Mai ni vosa mai. Kerea ga na veimasulaki. E kerea ga na veimasulaki ga mai na jibiqu e saqu matau kei na duruqu e mosi tiko. Aleluya. Sa donu, ni ciqoma na sau ni masu, talatala qase Malani. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, au sa masulaka na bula ni qase qiri tiko mai na mataka nikua, ena nona vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, ni vosa Roma 10:11, ko sa vakabauti kemuni na sega ni vakamaduataki. Ni qai boro biu o koya, ni dra cala e buredelana, qeteqete ni yavana. Taucoko na veiselesele ni yagona, masela vica ni yagona, qai tubu lako vinaka Turaga. Na veigacagaca kece ni yagona e loma Turaga, ni qai vakabula Turaga. Kena sa moce ni vakayadrata, kena sa ca ni vakavinakataka. Vinaka vakalevu sara Turaga. O io Turaga, ni qai veivuke vei qase Turaga. Se gacagaca cava, se masela cava Turaga. E mosi na siga nikua na jibina Turaga. Na yasa ni yagona e mosi Turaga. Ni qai tatara kina Turaga, qai ia kina veibulai. Kemuni o Jiova Rafa the healer. Vinaka Turaga, kemuni na veibulai ni siga nikua vei qase. Na nona vakabauti kemuni ni siga nikua. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na vosa muri beka na kese vata na vei koya, tagutu levu na kaukaua mai na yaca i Jisu. Se batabata beka Turaga. Ni qai veivuke Turaga, ni vakatakatari koya na nomuni consuming fire. Vinaka vakalevu sara Turaga. Na we ni kemuni kuita sa buli kina ko qase siga nikua Jisu ni vakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Kikau, dua na text tiko qo na bula nei Mosese. Kerei me masulaki mada na mataka ni siga nikua. Tiko na veimurimuri. Kerei tale ga me sereki mai na so na ivesu e lako curuma tiko o Mosese. Masulaka mada. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na bula nei Mosese. Aleluya. Vinaka vakalevu Turaga na kena text taki mai Turaga Jisu na studio Turaga na Mai TV na Kalou. Ni vakabauta Turaga Jisu ni na bula na Kalou na mataka vinaka nikua mai na bula ni veimurimuri. Mai na ivesu Turaga Jisu eso na Kalou na bula ni dau mateni beka na Kalou. Se na bula Turaga Jisu ivalavala ca na ivesu cava Turaga vesuki tu kina na bula Mosese. Keimami vakabauta Turaga Jisu ni kaya dina na nomuni vosa Turaga Joni 8:32 Turaga Jisu ni dou sa kila na ka dina, na ka dina na sereki kemudou. Ni sereki kemudou na Luvena dou na qai sereki vakaidina kina na Kalou. Keimami vakabauta Turaga na nomuni vosa Turaga Jisu ena veisereki na Kalou. Ena mataka vinaka nikua Turaga ni tara na yalona, tara na nona vakasama, sogoti vuravura vaka kina kena lasa Turaga Jisu, ni vakadradralukataka vaka Turaga na bula ni veimurimuri. Vakasucuma Turaga na mate ni yalona Turaga na bula ni yalomatua, vakayalomatuataka na nona bula, vakayagataki gauna Turaga. Me lewa vakamatau Turaga na nona bula na dela ni vuravura oqo na Kalou. Vinaka vakalevu Jiova na nomuni veisereki na bula nei Mosese na mataka nikua. Jisu ga neimami isoro vakabula dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Talatala qase Malani, dua na text qo Arieta, dua na marama e vuce tiko na ketena, ka sa vakasukai mai valenibula. A sega beka na kena iwali, o kerea mo ni kila ni masulaka mada na ulutaga. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, au sa tagica na bula nei Arieta na mataka vinaka ni siga nikua. E vuce tiko na ketena na siga nikua. Turaga, sa yala kina na nodratou kaukauwa na vuniwai. Io kemuni Turaga ni nomuni vosa kaya na Luke 1:37, ni sega sara dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, kemuni a bulia na yago oqo Turaga. Ni qai boro bia Arieta nomuni dra tacala me bure delana, qeteqete ni yavana. Na veiselesele gona taucoko, masela vica kina gona qai tubu lako vinaka Turaga. Na gacagaca Turaga, ko e leqa tiko na noqo Turaga. Cava beka e vuce na ketena beka, se nona gallbladder Turaga, se cava ga e vuce tiko Turaga, qai tatara kina Turaga. Ni qai vakalesuya na kena itutu donu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, na yalo vakalatilati, na vosa muri, na kaci vata na tu vei Arieta siga nikua. Ni cavuraka tani, viritaki e drau ni boka meli. Vinaka vakalevu Turaga, qai bulia vinaka tale na gacagaca kece i loma Turaga. Na kena sa moce ni vakayadrata, na kena sa mate ni vakabula. Vinaka vakalevu Turaga, ke sa ca vakalevu ni qai veisautaka me dua tale na gacagaca vou ena siga ga nikua. Ena siga nikua na yacamuni ga Jisu, ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga, sa bula ko Arieta siga nikua Turaga. We ni kemuni kuita sa bula kina Arieta Turaga. Ena siga nikua Turaga. Ia Jiova Rapha the healer, I call for your healing power and heal Arieta today in Jesus' mighty, mighty name I pray. Amen. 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 Tale qase Kikau, vo tiko ga qo e vica na miniti vei kedatou, vo tiko ga e vitu na miniti. Kerea mo ni masulaka mada na dua na matavuvale. Kerea tiko na itubutubu turaga me masulaki mada na bula na tou na gonevuli. E lako curumi tale tiko ga na tauvimate e loma ni matavuvale. Kerea mo ni masulaka mada na mataka ni siga nikua. Jiova na neimami Kalou, keimami laveta vei kemuni Tamaqu na matavuvale na Kalou, gagadre tiko mai na mataka vinaka nikua. Era kauta donu mai Turaga na nodra leqa, era kauta mai vei kemuni Jisu na mataka vinaka nikua. Turaga, na neitou itavi na masu, na nomuni itavi na Kalou na veivakabulai na Kalou. Na vanua cava eratou tiko kina Turaga na gone, na tauvimate Turaga Jisu e tara tiko na nodratou bula. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na mawe ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina Turaga mai na veimataqali mate kece ga. Se vakacava tu Turaga Jisu na dredre, se vakacava tu Turaga Jisu na kena levu ni mate. Keimami vakabauta Turaga Jisu na mawe ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina. Na nomuni dra Jisu, na dra mana, na dra kaukauwa Turaga se bera ni veisau. Turaga au sa sereka curuma Turaga Jisu na nodratou bula. Na matavuvale Turaga Jisu eratou bikai tiko na tauvimate na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki sa tagutuva Turaga Jisu na yalo ni vosa muri. Vosa minimini eso na Kalou tagutuva, talaraka, basuraka. Veicabocabo ni soro cala e cabo na veidela ni yavu, sova kina na yaqona. Cavuti kina na nodratou bula Turaga, keimami kaciva na nomuni buka waqa Jiova. Ni vakama, ni vakarusa laivi na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Keimami sa ciqoma na isau ni masu na vakabauta. Jisu ga na neimami isoro vakabula, dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tou masulaka mada na bula nei Losalini na mataka ni siga nikua. E vakavakarau tiko na vakamau. Haleluya. Losalini, ke ko vakarogo tiko mai, kena dredre e lako curuma tiko loma ni nona matavuvale. Jiova na Tama ni loki keimami, vinaka vakalevu Turaga kemuni kila na matavuvale nei Losalini. Vakarau tiko na siga ni vakamau Turaga neimami Kalou. Kemuni sa vauca oti na bula nei Losalini vata kei na cauravou. Kemuni sa vakarautaka me rau na bulataka vata na bula ena dua na matavuvale. Matavuvale vou ka na veisiga kece sara na nodrau bula. Vinaka vakalevu na mataka edaidai, tu na dredre beka rau lako curuma. Ira beka na veiwekani, na vosa minimini, na vosa cudrucudru. Turaga na dredre vakailavo Turaga, sagai tiko na siga ni vakamau. Vakarautaki na kena iyau Turaga. Ni o koya oqo na ituvatuva kemuni sa vakarautaka vei keimami. Mataka ni siga nikua keitou sa masulaka vei kemuni na matavuvale nei Losalini kei na matavuvale ni cauravou. Na mataka ni siga nikua ni vauca vata na yalodratou. Solia na yalo vinaka, na yalo loloma. Solia na yalo ni bula vinaka Turaga, na yalo veilomani, yalo ni cakacaka vata Turaga. Ena loma ni matavuvale vou kemuni sa kaciva oti. Na future ni Losalini Turaga kei na future ni cauravou sa digitaka me rau na tiko vata kaya Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na mataka edaidai. Ni o kemuni na veivakarautaki kina. Vinaka vakalevu na aua talei oqo Turaga neimami Kalou. Vinaka vakalevu, vo tiko e vica na miniti Turaga. Nomuni loloma, keimami masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga vinaka. Sa yaco neimami iVakabula dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Tale qase Malani, au kerea mo ni masulaka mada na bula nei Elina. O koya e vinakata tiko me tarai cake na nona bula vakayalo. Ni masulaka mada na mataka ni siga nikua. Jiova na Tama keimami vakalomalagi, au tagica na bula i Elina na mataka ni siga nikua. Haleluya. Nona gagadre tiko Turaga me voleka ga vei kemuni Turaga. Me qaravi kemuni vakayalo vakaidina. Vinaka vakalevu Turaga, ni boro biu koya nomuni dra cala e boro ni delana qai qai. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke Turaga, na cakacakataki nona gagadre, nona sasaga Turaga. Nona karamacataki kemuni. Vinaka vakalevu saka Turaga, ni qai soli vei koya Turaga na yalo vakarorogo, yalo talairawarawa Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, kemuni kaya na Luke 9:23, ni ko sa via muri au, ko ni muri au lomana, colata koya valetai ka muri au. Vinaka vakalevu Turaga, qai veivuke vei Losalini, vei Elina Turaga, me na qai bulataka Turaga nomuni vosa oqo Turaga. Ni kemuni Turaga, kemuni Kalou yalo. Ke sa, ko sa qaravi kemuni, qaravi kemuni ga vakayalo vakaidina. Vinaka vakalevu Turaga, me sa veiliutaki kina nona bula na Yalo Tabu ni Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, ni qai veivuke, ni qai veisotavi kina nona bula. Soli vei koya na vakacegu Turaga. Na vakacegu sega ni solia na vuravura Turaga. Qai laveti koya Turaga. Me vaka ni sa vakamalumu tiko e ruku ni ligamuni kaukaua na siga vinaka nikua. Jisu na iVakabula. Amen. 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 Karua ni otioti ni text na mataka ni siga nikua. Tale qase Kikau, na bula nei Sera, nona bula vagoneyalewa kei na nona vuvale. Au kerea mo ni masulaka mada ena mataka ni siga nikua. Jiova, vinaka vakalevu na bula nei Sera kei na nona matavuvale, vinaka vakalevu Turaga Jisu na veidredre lako curuma, kemuni na veisotavi, kemuni na veivakarautaki, kemuni na veisereki na Kalou. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni veisereki, na nomuni veivakabulai na bula nei Sera na mataka nikua. Jisu ga neimami isoro vakabula, dau loloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Mataka ni siga nikua, keimami vakavinavinaka ena nomuni sema donu tiko mai na porokaramu ena mataka ni siga nikua, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Vei kemuni tiko mai na loma ni nomuni matavuvale, Vei kemuni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, na yasana 14 na noda vanua. Ka levu na vakavinavinaka vei kemuni nomuni dau vakamuria tiko mai na porokaramu ena mataka vinaka ni siga nikua, ena loma ni 11 ki na 12 ena veisiga kece sara loma ni macawa. Na bera ni keitou na suka i ke, sa tiko na landline me kemuni na qiri mai kina, vakatokai tiko na Throne Room, dola tiko mai na Moniti ki na Vakarauwai, mai na 7 na mataka ki na 5 na yakavi. Biu tiko qori na kena na naba ni talevoni, kemuni na qai qiri mai kina. Na mataka ni siga nikua, vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara, vakavinavinaka vakalevu vei rau na veiliutaki na Mai TV, Mr Stanley Simpson vata kei Mrs Vulaono. Vakavinavinakataka tale ga na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, na kena qaravi na porokaramu ena veimacawa kece sara, ena veisiga mai na Moniti ki na Vakaraubuka. Sega ni guilecava na nodrau bula talatala qase ena mataka ni siga nikua. Keitou mai veitokoni ena bula ni veimasulaki. Vei kemuni masulaki kece sara nomuni ulutaga, ni vakabauta na Kalou ena vakayaco ka ena mataka ni siga nikua. Me yacova na siga ni mataka, mo ni kalougata tiko ka qaqa. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.